Apéndice arutaki. Ruta de palabras del apéndice. Gramática del apéndice. Aymara medicina. Kila aruwa. Nayaxa qillqtwa. Yo escribo. Franklinuxa munatapampiwa t'ukuski. Franklin está bailando con su novia. Yupaxa utampawa manq'aski. Él come en su casa. Kila aruwa. Aka p'iskixa sumawa. Este pájaro es hermoso. Aka chililirixa nayankiwa. Este celular es mío. Ila aruti. Aka p'iskixa sumati. ¿Es hermosa esta ave? Ila aruk'ati. Janiwa nayaxa paykti. Yo no cociné. Janiwa Franklinuxa munatapampi t'ukkiti. Yo no bailé con la novia de Franklin. Ila arunaka. Punku punkunaka uku punkanakaxa wali jach'awa. Puerta, puertas, las puertas son muy grandes. Iwija, iwijanaka. Iwulaxa, iwijanaka manq'i. Oveja, ovejas. El lobo come ovejas. Jikisinkama.